Tha e 8 uairean sa mhadainn agus tha sinn a' dol a dhèanamh bracaist an seo. Tha an t-acras orm agus tha mi ag iarraidh bracaist an-dràsta. Agus tha sinn a' dol a dhèanamh bracaist mòr an-diugh cuideachd. So, a' chiad rud a dh'fheumas mi, 's e aithin, aithin, aithin. Agus seo an stòbh, cuiridh mi an aithin air an stòbh. An aithin air an stòbh. Agus tha mi a' dol a bhruich bacon an seo. Càit a bheil am bacon? Tha am bacon anns an fhuaradair. Am bacon anns an fhuaradair. Seo am bacon. Fhuair mi seo aig an stòr an-diugh. Agus a' Ghàidhlig a th' air pork, 's e muic-fheòil. Agus an seòrsa de mhuic-fheòil a tha seo, seo bacon. Agus feumaidh mi seo fhosgladh. So, tha mi, seo sgian. Sgian. Agus seo sgian. Agus seo sgian. Seo sgian mhòr, sgian bheag. Seo sgian mheadhanach. Seo. Cleachdaidh mi seo. Tha mi ga gearradh. Ù, tha sin gu math geur. Gearradh sin. Agus an uair sin, gearraidh mi am bacon. Tha mi a' gearradh a' bhacon. Gearradh. Tha mi a' gearradh a' bhacon. Seo. Agus feumaidh mi teas a chur air seo. Tha seo fuar, seo fuar, seo fuar, tha sin fuar, so feumaidh mi teas. Agus cuiridh mi an teas air, mar seo. Na dh'fhaodte aig a 5, eadar 5 agus 4. Tha ola agam an seo, ola. Ciamar a dh'abras sibh the ola? An ola. An ola mhath. Okay. So, cuiridh mi beagan de dh'ola anns an aithin. Beagan de dh'ola anns an aithin. Tha sin a' fàs blàth. Sin a' fàs blàth. Fàsaidh sin teth. Tha rud eile a tha mi a' dol a bhruich ann an aithin eile. Tha mi a' dol a bhruich rud eile seo. Cuiridh mi siud ann. Agus thèid mi dhan fhuaradair a-rithist. Agus seo marag, marag, marag gheal, mar a tha seo geal, geal, agus marag gheal, agus marag dhubh. Tha seo dubh, dubh, seo dubh, marag dhubh. Marag, marag, maragan. Marag, maragan. Marag dhubh agus marag gheal. So, cuiridh mi iad sin air dòigh. Agus ma dh'fhaodte gum faigh mi aithin eile. Agus tha sin fuar a-nis, cuiridh mi teas air a seo cuideachd. Dè cho math 's a nì sin. Tha sin a' fàs rud beag blàth. Ola, tha ola anns an aithin. Cuiridh mi an ola mun cuairt beagan. No, chan eil sin teth gu leòr fhathast. Cho fad 's a tha sin a' blàthachadh, tha mi a' dol a ghearradh na maragan. Tha mi a' dol a ghearradh na maragan. Seo. Fosglaidh mi seo. Fosglaidh mi am plastic far am fasgainn. Sin a' mharag gheal. A' mharag gheal. Agus fosglaidh mi a' mharag dhubh. Tha mi a' fosgladh seo. Sin a' mharag dhubh, no a' mharag dhubh. Agus cha chuir mi sin ann mar a tha i. Gearraidh mi seo. Okay. So, tha mi a' gearradh, a' gearradh sin. Dh'èirich mi sin, past tense. Dh'èirich mi sin. Agus tha mi a' gearradh seo a-rithist. A' gearradh le sgine. Gearradh seo. Agus seo a' mharag, seo a' mharag gheal, seo a' mharag dhubh, seo sliseag, sliseag, agus sliseag, agus sliseagan. Sliseagan dhen mharag. 'S e tha mi a' dèanamh, tha mi a' gearradh, tha mi a' gearradh. Sin math, 's an sin. Nis, gearraidh mi a' mharag dhubh. Tha mi a' gearradh. Tha mi a' gearradh a-rithist. Sin, seo sliseag, agus sliseag, agus sliseagan. Sin. Seo a' mharag dhubh, agus tha mi a' gearradh na maraige duibhe. Sin math gu leòr, an-dràsta. Agus chì sinn a-nis dè cho blàth 's a tha seo. Chan eil sin dona. Sin an ola, cuiridh mi an ola mun cuairt. Beagan. Sin taghadh, chan eil mi ag iarraidh tuilleadh 's a chòrr ola, ma tha mi a' bruich bacon. Leis a seo, tha mi a' dol a bhruich, cook, tha mi a' dol a bhruich bacon. Seo. So, cuiridh mi beagan dhen bhacon a-staigh. Seo am bacon, seo sliseag de bhacon. Sliseag, sliseagan. Aon sliseag ann, agus dà shliseag, dà shliseag, trì sliseagan, ceithir sliseagan, agus còig sliseagan. Nis, tha am bacon anns an fhàinn, agus tha am bacon a' bruich. Tha am bacon a' bruich. Ciamar a dh'abras sibh, the bacon is cooking? Tha am bacon a' bruich. Mar sin. Tha seo a' fàs blàth a-nis, agus bu chòir dhomh ola a chur an sin. Ma dh'fhaoidte gum bu chòir dhomh na làmhan agam a ghlanadh. Mar a bha mi a' làimhseachadh bacon. Sin uisge, uisge fuar, uisge teth. Tha mise ag iarraidh uisge teth. Agus seo siabann. Siabann shoithichean. Agus làmh, làmh, làmhan. Glanaidh mi, glanaidh mi mo làmhan. Tha mi a' glanadh mo làmhan an seo, an fosgailte. Glanadh mo làmhan. Is gun robh mi a' làimhseachadh bacon. Tha mi a' faighinn a bhith sàbhailte. Sin gu math. Agus seo searbhadair, searbhadair pàipeir. Tha mi a' tiormachadh nan làmh agam. Tiormachadh mo làmhan. Mo làmhan tioram a-nis. Ciamar a tha am bacon a' dol, uill, feumaidh mise spaideil, spaideil, no pleadhan cuideachd, agus cuiridh mi am bacon mun cuairt beagan. Tha am bacon a' bruich, tha seo teth gu leòr, agus cuiridh mi beagan ola anns an fhàinn a tha seo. Fhàinn. Cuiridh mi beagan ola anns an fhàinn seo. Agus uiread sin. Agus cuiridh mi an ola mun cuairt. Gus nach bi, nuair a chuireas mi na maragan ann, chan eil mi airson gun lean iad ris an fhàinn. So they won't stick. Chan eil mi ag iarraidh gun lean iad ris an fhàinn. So, chuir mi an ola mun cuairt, agus tha na maragan, na sliseagan dhen mharag, na maragan deiseil. Cuiridh mi a-staigh iad mar seo. Marag dhubh. Maragan dubha, marag gheal, maragan geala. Nì na maragan geala ann. Nis, anns an fhàinn seo, tha bacon a' bruich. Anns an fhàinn seo, tha maragan a' bruich. Maragan a' bruich an sin. Gu math. Agus cuideachd gun tionndaidh mi am bacon. Tha mi a' tionndadh na sliseagan. Tha mi a' tionndadh nan sliseag sa bhacon an seo. Agus gu bheil seo a' bruich gu math. Cuideachd cuiridh mi sìos an teas beagan. Agus tha sin coimhead gu math. Nis, rudeigin eile a tha mi ag iarraidh leis an seo, 's e ùbhlan cridhe, ùbhlan cridhe, no tomatoan, no tomatoan. Agus ma dh'fhaodte gun glan mi iad seo an toiseach, agus a bhios. Is feumaidh mi na sticearan a thoirt dhiubh. Chan eil iad sin cho blasta. So, tha mi a' glanadh tomatoan an seo. Agus tha tomatoan math dhut, tha iad math an àm a' bhracaist. So, gu math tric, cha bhi feadhainn ach a' gearradh nan tomatoan. Seo tomato slàn, tha e slàn, agus tha mi a' gearradh seo ann an dà leth, leth agus leth, slàn agus dà leth. Cuiridh mi sin an sin. Agus gearraidh mi an tomato seo. Okay. So, past tense, gheàrr mi, gheàrr mi seo, cha do gheàrr mi seo fhathast. Cha do gheàrr mi seo fhathast, ach gheàrr mi seo, cuiridh mi iad seo ann. Sin gu math, agus a-nis seo an tomato mu dheireadh. Future a bhios ann, gearraidh mi an tomato seo. Gu math, dè rinn mi, dè am past tense, gheàrr mi an tomato seo cuideachd. Cuiridh mi siud ann, cuiridh mi seo an cuairt beagan. Gu math. Nis, dè tha a' bruich anns an fhàinn seo? Tha bacon. Agus cuiridh mi uighean an sin fhathast cuideachd. Dè tha a' bruich anns an fhàinn seo? Tha na maragan, maragan dubha agus maragan geala, agus tha tomatoan an sin. Tha sinn a' dol a dh'iarraidh cupa tì cuideachd air a shon sin. Feumaidh mi coire. Coire. Seo an coire. Ciamar a dh'abras sibh the coire? An coire. Cuiridh mi uisge sa choire. Seo. Sin an t-uisge. Cuiridh mi uisge anns a' choire. Tha uisge ann cheana. Cuiridh mi an coire air dòigh an seo. Agus tha sin a' dol a dh'obair. Tha mi an dòchas. Sin an coire. Agus goilidh sin, future. Goilidh sin uisge teth anns a' choire. Agus an uair sin tha toit tì agam an seo. Toit tì. Tha toit agam an seo. Toit. Seo làmh agus làmh agus seo làmh. Seo làmh na poite. Seo beul agus seo beul na poite. Seo mas agus seo mas na poite an sin. So 's e poit bheag a tha seo, chan e poit mhòr, poit bheag a tha seo, agus poit tì a tha seo. So, anns a' phoit tì, feumaidh mi tì a chur ann. Seo poca tì, poca tì agus pocannan tì. Dh'fhaodte gun cuir mi dà phoca tì anns a' phoit tì. Aon phoca tì, dà phoca tì. Bidh sin againn deiseil gur a ghoileas an t-uisge. Air ais dhan stòbha seo. A h-uile sìon a' coimhead cuimseach math. Cuiridh mi car, sin flip. Cuiridh mi car dhen bhacon a-rithist. Chan eil mi airson gum bruich am bacon buidhe sa chòrr. Cuiridh mi car dhen bhacon. Am bacon gus a bhith bruich. Feumaidh mi sùil a chumail air a' bhacon. Agus cuiridh mi sìos an teas beagan, air sàillibh gun cuir mi uighean an sin. Na maragan, coimhead math, cuiridh mi car dha na maragan, cuiridh mi car dheth sin, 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 past tense a tha sin, cuiridh mi car dheth sin, agus sin, agus sin, sin, agus sin, agus a' mharag, an t-sliseag mu dheireadh. Sin e. Cuiridh mi car dhen a h-uile sliseag, feumaidh mi na h-uighean fhaighinn a-nis an seo. Na h-uighean. Seo na h-uighean. Na h-uighean. Seo ugh. Bidh cuideigin ag ràdh ugh, ugh, agus ugh, agus uighean. Uighean. Seo aon ugh, dà ugh, trì uighean, ceithir uighean, còig uighean, sia uighean, seachd uighean, ochd uighean, naoi uighean, 10 uighean, 11 ugh, 12, no dusan ugh. Siocair teth a-nis. Tha mi a' dol a chur sin far a' bhurner an-dràsta. Seo dusan ugh. Dh'fhaodte gum bruich sin ceithir uighean an seo. Cuiridh mi am bacon air an taobh. Sin. Agus cuiridh mi ceithir uighean an seo. Aon ugh. Seo plaosg. Plaosg. Dà ugh. Dà ugh, gabh mo leisgeul. Plaosg. Trì uighean. Agus ceithir uighean. Bracaist mòr againn an-diugh. Tha sin math, 's e gu bheil an t-acras orm. Ceithir uighean. Èistibh ris a sin, sin an t-uisge a' goil. An t-uisge a' goil. A-nise, dè seòrsa uisge? Dè seòrsa uisge a tha sin? Uisge goileach. Uisge goileach. Agus tha dà phoca tì anns a' phoit tì, agus cuiridh mi an t-uisge goileach ann. Tha sin math airson tì a dhèanamh. Uisge gu leòr ann. An tì sin cuimseach staint. Seo a' phoit tì. Seo làmh agus làmh. Seo srùb. Dh'fhaodte gu bheil sibh eòlach air srùbag. Cuideigin a' dèanamh srùbag. Aha. Agus seo ceann, mar a tha seo, ceann. Seo ceann na poit tì. Ceann na poit tì, cuiridh mi an ceann air a' phoit. Agus dh'fhaodte gum fàg mi seo, cuiridh mi beagan de theas air seo. Agus bidh an tì a' tarraing, steeping, a' tarraing. An dèidh an aire a thoirt dha seo, seo uile bruich gu math. Na maragan anns an àmhainn, agus feumaidh mi car a chur dhe na tomatoan. Cuiridh mi car dhe sin, car dhe sin, cuiridh mi car, so a-rithist, a flip, turn, cuiridh mi car dheth. Dè an rud a rinn mi, past tense, chuir mi car dheth. Sin gu math, chuir mi car dhen a h-uile tomato. Dè seo? Spatula, air neo preablan, cuideachd. Bidh sin gu bhith seo. Feumaidh mi na h-uighean a chur air ais anns an teas. Na h-uighean seo, tha iad amh. Amh, sin a' Ghàidhlig air raw. Amh. Chan eil iad bruich, tha iad amh. Ach a-nis tha na h-uighean sin a' bruich. Agus, oh yeah. Cuiridh mi sin sìos a-nis. Cuiridh mi beagan de theas air sin. Agus dè eile a th' agam a sguaibh? Oh, feumaidh sinn salann. Salann. Cuiridh mi beagan de shalann air na h-uighean. Agus tha piobar againne. Cuiridh sinn beagan de phiobar air na h-uighean cuideachd. So, anns an àmhainn seo, tha mi a' bruich bacon, agus tha mi a' bruich uighean. Uighean, seo. Ann an seo, tha mi a' bruich tomatoan, no tomatoan, agus maragan, an seo. So, feumaidh mi truinnsear no dhà. Tha truinnsear mòr agam an seo. 'S dòcha gun cuir mi an truinnsear mòr ann an sin. 'S dòcha gum feum mi truinnsear mòr eile. Fosglaidh mi an dresser. Past tense, dh'fhosgail mi an dresser. Dh'fhosgail mi sin. Thug mi truinnsear mòr eile a-mach. Is cuiridh mi sin sìos an seo. Goodje. Agus tha a h-uile sìon a' coimhead gu math. Cha mhòr nach eil sin bruich. Ciamar a tha, dè tha an tì a' dèanamh? Tha an tì a' tarraing. Tha an tì a' tarraing. Oh yeah. Bidh tì mhath againn. Bidh tì mhath ann an sin. Nis, na maragan agus na tomatoan, tha iad gu math, tha iad bruich. They're cooked, tha iad bruich. Tha iad bruich, tha mi a' dol gan toirt a-mach às an àmhainn, agus a' dol gan cur air an truinnsear mhòr a tha sin. An truinnsear mòr air an truinnsear mhòr. A' dol gan cur air an truinnsear mhòr. Tha mi an dòchas gu bheil an t-acras air mo charaid Liam an seo. Tha biadh gu leòr againn airson bracaist airson dusan duine. 'S e rud a tha seo, spatula, no pleadhan. Agus ciamar a dh'abras sibh tomato? Tomato, tomato agus ubhal cridhe. Agus cha mhòr nach eil a h-uile sìon agam a-mach. Agus feumaidh mi sùil a chumail air na h-uighean cuideachd an sin. So, sin sin. Ò, nach eil sin eireachdail. Dè an rud a tha seo a-rithist? Àmhainn. Àmhainn. Agus dè a bhruich mi anns an àmhainn sin? Bhruich mi maragan, maragan dubha agus maragan geala, agus bhruich mi na tomatoan a tha sin cuideachd, so tha sin gu math. Fàgaidh mi sin, fàgaidh mi an tì, an tì a' tarraing an sin, agus nì mi a-nis, cuiridh mi seo an dàrna taobh, cuiridh mi sin an dàrna taobh, agus nì mi lite a-nis. Nì mi lite, lite. Ciamar a dh'abras sibh porridge anns a' Ghàidhlig? Lite, lite mhath, lite mhath. Bidh mise a' gabhail na lite a h-uile madainn. Ann an lite, feumaidh tu trì rudan. Feumaidh tu min-choirce. Seo min-choirce. Min-choirce. Feumaidh tu uisge. Uisge. Agus feumaidh tu salann. Beagan de shalann. Beagan de shalann. So an toiseach feumaidh mi seo, cupa tomhais. Bidh mi a' tomhas feuch a bheil an uiread ceart agam de mhin-choirce. So, cuiridh mi ma dh'fhaodte uiread seo ann. Tha mi a' tomhas na min-choirce. Feumaidh mi trì chairteal de chupa, no mun leithid sin, Tuigh sa chòrr agam an sin. Tha mi a' tomhas seo, sin gu leòr, trì chairteal de chupa. A-nis, cuiridh mi seo an dàrna taobh. Agus tha na h-uighean cuimseach math. Feumaidh mi uisge, feumaidh mi cupa gu leth de dh'uisge. Lòrnachaidh sin e. Sin aon chupa. Aon chupa, beagan a bharrachd, ma dh'fhaodte. Beagan a bharrachd. Aon chupa de dh'uisge. Cuiridh mi sin ann. Tha mi a' dòrtadh an uisge anns a' bhobhla, bobhla, an seo, anns a' bhobhla. Agus feumaidh mi leth-chupa eile de dh'uisge. An seo. Leth-chupa eile. Leth-chupa. Dòirtidh mi sin ann. Sin gu math, cuiridh mi beagan de shalann ris an sin. Beagan de shalann. Agus feumaidh mi spàin. Spàin mhòr. Spàin bheag. Nì spàin bheag an gnothach an seo. Cuiridh mi seo mun cuairt. Tha mi a' cur sin mun cuairt. Sin gu math. Agus a' bruich sin cooking, mar sin. Mar a tha na h-uighean a' bruich ann an sin. Future, bruichidh mi seo anns a' mhicrowave. Bruichidh mi seo anns a' mhicrowave. Cha bhruich mi seo air an stòbh. Cha bhruich mi seo air an stòbh, bruichidh mi seo anns a' mhicrowave. Future a-rithist, fosglaidh mi am microwave. Glè mhath, dè rinn mi? Dh'fhosgail mi am microwave. Future, cuiridh mi seo a-staigh. Cuiridh mi am bobhla a-staigh. Sin e. Dè rinn mi? Chuir mi am bobhla a-staigh. Dùnaidh mi an doras. Dùnaidh mi an doras. Gu math. Dè rinn mi? Dhùin mi an doras. Agus cuiridh mi sin a-staigh fad 3 mionaidean. Ò, ciamar a, 3 mionaidean agus 10 diogan. 3 mionaidean agus 10 diogan. Agus sin agaibh sin. So bidh an lite a' bruich anns a' mhicrowave. Air ais dhan àmhainn seo, far a bheil na h-uighean agus am bacon. Agus chì sinn ciamar a tha na h-uighean a' dèanamh. Chuir mi car dhen ugh sin. Chuir mi car dhen ugh sin. Aon ugh, dà ugh, trì uighean, ceithir uighean. Chuir mi car dhen ugh sin, agus seo an t-ugh mu dheireadh. 'S toil leam an t-ugh seo, agus chuir mi car dheth sin. Am bacon cuimseach bruich a-nis. Agus leis a sin, feumaidh mi searbhadair pàipeir. Gu leòr dheth. Searbhadair pàipeir. Cuiridh mi sin, seo an truinnsear mòr. Cuiridh mi seo air an truinnsear mhòr. Air an truinnsear mhòr. An truinnsear mòr, air an truinnsear mhòr. Cuiridh mi sin air an truinnsear mhòr agus cuiridh mi am bacon air a' phàipear sin. Carson a chuireas mi am bacon air an truinnsear sin? Uill, seo grìs. Sin grìs. Is gum faigh sinn beagan leis an spàin. Sin grìs. Agus chan eil math do dhuine, chan eil math gad chridhe, ma tha tuilleadh 's a' chòir grìs ann. Sin gu math. Cuiridh mi seo air dòigh. Agus a seo. Dol a thiormachadh na grìse. Fàgaidh mi sin mionaid, ciamar a tha an tì a' dèanamh. Ò, tha an tì gu math. Tha an tì làidir gu leòr. Tha an tì stainnt gu leòr. Tha an tì sin stainnt gu leòr. Tha na h-uighean seo, chan eil iad brèagha, ach tha iad bruich, agus bidh iad blasta. Bidh am bracaist seo blasta. Cuiridh mi geallan ri co-dhiù. Sin gu math, tha an lite a' bruich an sin, tha an tì gus a bhith deiseil, 's cinnteach gun gabh mise cupa tì, feumaidh mi cupa. Càit a bheil na cupaichean? Càit a bheil na cupaichean? Anns an dreasair. Anns a' chupboard. Seòcair brèagha. Tha mart an sin. Is mart an sin, tha dà mhart air a' chupa. Agus cinnteach gum faigh mi bainne anns an fhuaradair. Seo am bainne againn. Bainne. Nì mi an ceann a thoirt dheth seo. Ann an Ceap Breatainn, cuiridh tu am bainne sa chupa an toiseach. Agus ann an Ceap Breatainn feumaidh tu sin a dhèanamh cuideachd. Tha e riatanach gun dèan thu a leithid sin. Glanaidh mi seo. Cha do rinn mi sin ceart. Nis, chì sinn dè cho math 's a tha an tì. A bheil an tì staint gu leòr, a bheil an tì staint gu leòr? Ò, tha sin math. 'S e tì mhath a th' innte sin. Agus bhiodh an t-seann fheadhainn ag ràdh gu bheil airgead ann. Tha na builgeanan sin ann, bhiodh an t-seann fheadhainn ag ràdh gu bheil an t-airgead ann. So 's e tì mhath a th' innte sin. Aon rud eile a leig mi às mo chuimhne, 's e sin a bhith a' dèanamh tost. Feumaidh mise falbh a dh'iarraidh aran. Chan eil fhios agam càit a bheil an t-aran. Ok, so, tha am bacon tioram a-nis. Chan eil uiread de ghrìs air a' bhacon. Agus cuiridh mi na h-uighean air an truinnsear, a h-aon, a dhà, trì uighean, ceithir uighean. 'S e bracaist mòr a tha seo. Sin sin. So, past tense, bhruich mi am bacon agus na h-uighean anns an àmhainn seo. Anns an àmhainn seo. Agus chuir mi car dhen a h-uile sìon leis an spatula seo, no leis a' phleadhan seo. Agus bhruich mi na maragan dubha agus na maragan geala agus na tomatoan anns an àmhainn seo cuideachd. Tha aon rud eile agam ri dhèanamh. Tha aran agam an seo. Agus seo poca. Poca de dh'aran. Seo buillean, buillean. Bidh cuid ag ràdh mu dheidhinn lof, lof, ach buillean arain. So seo an t-sliseag seo, an t-sliseag sin, an t-sliseag mhòr, an t-sliseag bheag. Seo dà shliseag. Cuiridh mi an dà shliseag anns an tostair. Cuiridh mi sin sìos. Agus fàgaidh mi sin. Agus cha mhòr nach eil a h-uile sìon bruich, tha sin gu math, tha cupa math tì agam, agus gabhaidh mi seo air ur slàinte. 'S e tì mhath a th' innte sin. Tapadh leibh agus tha fhios agaibh a-nis ciamar a nì sibh ur bracaist anns a' Ghàidhlig.